Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan ayoli, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Sakbay na, kablaawan kayo pa'y itinaimbag nga oras nga awan labas dita istasyon ti radyo. Nagsuratak takayat kumat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko, idiadda kami payla iti asawak, iti puder, dagiti nakay kamangak. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Yoli. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nasayaat nga raw no nakastrak ka ni ti pagtrabahwam yulay. Nanang, Agad, manomat ti sweldo mo iti pagtrabahwam. kwa, nababala ang tisweldo, nanang. Anya? Nababala ang ti sweldo? Kasano nga rod daytan? Adda nga rod ti maitad mo kada kami nakay kamangam? No nababala ang ti sweldo? Di kay madanagan, nanang. Adalat na maitid ko kada kayo. Apaman nga agsweldo Rumbang laang, yulay. Agnanaad kayo kanya Anton diti balay. Iso arumbang laam ang ibingay kay ti sweldo. Kasarita man na imbag ni Yuli nga asawam, anak kaw. Apay, nanang. Di makkal ti babayadan tayo iti kuryente. Apaman nga agsweldo, mangtadadagos iti kwarta kanyak, nawatam. Nanang, siya kung timangtad iti kwarta kada kayo. At damat panggada. Ay, sabali lang matitid mga kwarta kanyak ka, antaon. Sabali mo ti kwarta nga itid kanyak ti asawam. Anya? Laglagi pa, antaon. Awanan kayo iti bukod abalay. Amin akayat ko, surutan niyaw. Tapnusan kayo papanawan diti balay. Nanang. Nalawag ti bagak kang kaantaon. Napatag ti kwarta kanyak. No awan ti maitadyaw. Pumanaw kayo laangan diti balay. Naurnong timurang ni kani Anton. Sinapa kong tinaglaba. Tapno sa anak amaladaw amapan iti trabaho. Kartingak taglaba. Tapno daras mo't amalpas. Aglablaba kami kaya manang yon. When Irene. Murang mi dayto ka ni manong mo nga Anton. Laba ang mamatay to'y. Ni, impurwak mo matlatan dagiti murang mo iti lablaba. Irene. Laba am dayta manang yon. Anya? Apay, agreklamo ka? No agreklamo ka, pumanaw ka langan dito balay mi. Irene. No kayat mo nga agkikinaawatan tayo. Aramidam ti papaaramid ko. Anton, jak maanusan ng tiagnaad dito balayo. Yoli. Aramidin da kun atagabo dito balayo. Ipatrabaho da amin ang kanyak. Siyak tinaglaba ka dagiti murang ni Irene akabsat mo. Anya? Naladawak iti pagtrabahwak gapukan ko ana. Isodya kun maanusan pa iti agnaad dito Anton. Yoli. Anusan tapay lang ti makipagnaid dito'y balay dananang. Awan pa'y bukod to abalay. Mabalinta mo ti agabang iti balay. Saan ka di? Maawatan ka, Yoli. Ngam agpada talaang anababa ti sweldo na. Awan ti pagbayad ta iti abang ti balay. Sana rumbang tinaramid mo, Irene. Kabala mo ti aglaba, saan ka di? Kunakun kat nga agipulong kan kaya asawa manong. Basit na ang matapabor tim paramid ko kan kuana. Anya? Apay, nasakit launa yan tinakam na gapo iti impaaramid ko. Apay, anyat pagrir-rir-yan yung agkapsat. Ni Manong Anton nanang, apapaan na. Isakit na launay ni Manang Yoli. Awanan kay tibain, Anton. Isakit mo dya sa awam nga wan ser-serbina. Saan kumamat akas ti panagsasauyo iti asawak, nanang? Nasingpat ni Yoli.
Awan ti madingar aramidan na kada kayo. Ay bastos ka nga na, Anton! Sungbatan nak ngay nam, gapulaan ka ni Yulay. Nagbalin ka na bastos akabsat Manong Anton. Di kay kumamat agsao iti kasta. Ibagbagak lang mati agpaiso. Ay nananang, no kastamot lati bagbaga ni Manong Anton. Papanawin nyo idan dito'y balay. Anya? Sumangput tulang na diyang asawa ma. Makangag kanyak. Naikamkamang lang, ngam ko namla na sinaw. Oh my God, dito! Ay ko! Di nakpungutin, nanang! Masaksakitan na! Awanan kay Dibain, naglayang kang agipulong itasawam. Nagbasit latim palaban ni Irene kan kang kasta una yan areklamaw. Nanang! Anay ko! Sa anak mo't ngagreklamo. Ibagbagaklakan ni Anton tinapasamak. Hoy, Yulay! Sursurwam ti makilangan kada kami a pamilya. Nababalang arodan ti nagadalam, nagalas pa iti ugalim. Nanang, O anya, nagswildo kan. nanang. Nagsweldo ak itay laang. Ala, yawat mo dagos ti kwartata na eh. Ado ti babayadak para dito'y balay. Mabiit laang, nanang. Adto iti kwarta. Na, dayto'y laang ti yawat mo kanyak, Yulay. Pasensya ka, nanang. Nababala ang ti sweldo. Gaputa may saak lang asirbidora iti pakanan. Ay, awang bibiyang ko no serbidura ka laang. Itad mo kanyak ti swildom. Tamang mangang kamot dito'y balay. Anya? Imbag ko man no saan ka narawat amangan. Nagaduti kang kadam. Agmerienda ka pa'y. Nanang. Ala, yawat mo aming ti sweldom kanyak, Yulay. Tano saan papanawan kayon diti balay? Yoli, apay akastati lang nga masimbrek diti pakanan. Limtag ti mata ba? Madlaw, na nagsangit ka. Awan da ito'y Manong Magno. Magapa kayo kadi ka ni Anton? Saan? Manong Magno? Nagluwa ka mutan. Kuna akon kat, nga dapag parparikutam. Rice, mampay. Rice. Malah, ibagam kanyak, tabarang makatulong ako. May papanday ito iti katugangag. Ah. Kanti kabsat ni Anton. Manong. Ah, Naulpit na kanyak. Nasakit ti pa nagsasauda. Kinapudno na. Alaan da pa iti sweldo. anya. Day tati agpaiso. Manong Magno. Pampanunutak pa yung ti pumanaw. Ngamjak maaramid. Gapo iti asawa. Yoli, Jak amon anya ti aramida kita. Manong Magno. No agawin na kijabalay. Sigurado ang makangagak manen itinagsakit. Asarita. Diyak kaya tikas la prinsesa dito'y balay, Yuli Amumon ti ugaling. Nanang. No adda makita manay wara, pidutam. Kat ikabil mo iti rumba nga pakay kabilan na. Nawatam. O nanang. Naawatak. Nasayat nga raw, no kasta. Ala, rugyamon taglabakan agdalos diti balay. Anya. Nanang. Mapanak ita iji pagtrab-trabahwak. Manumalat masuswil dumiti dayja pa kanan. Agtrabaho ka langan diti balay. Saan ang mabalin, nanang? Naskan asumrakak iji pakanan. Nita, talaga natangkan ti ulo mayulay. Di nakdengdenggan. Awan lang arodan tinasayata panggadam, bastos ka pa ya makilangan. Nanang. Nodda ka diti balay, surota mami na kayat kaw. No sukiran nak, papanawan kayon, diti balay kaw. Amo manang Yoli, no kumataado ti kwartam, kay kayat na kaninanang. Ngam no awan kwartam, pulos adi na kamaaklon ang manugang. Anya. Awan kit diti babain mo na ikamkamang kalaang, si kapay ti adaganas na sumungbat. Irene. Saan nakada ka sa tao? Aramidak ti amin tapno maaklundak.
ay ayatak ti asawak. Isong aging gaita. Maanusak payla ti agnaed di ti balayo. Wow, nalaing ka pa'y gayam nga agdrama, Manang Yoli. Ibagbagak laeng ti agpayso, Irene. Nababaman ti adal ko. Ngam amok ti makilangan iti padak a tao. Sa anak abastos. Anya ti kayat mo asawan? Bastusak, kasta ka di? Awan ti imbagak akasta, Irene. Nangato tinagadalak, gaputa may saak aners. Si Kangay, high school graduate kalaeng. Irene. Agpada kayo kini Manong Anton ang nababati adal na. Agpada kayo nga awan amuna. Nagsakitan ti kasta apan agsasao. Talaga man. Agyaman ka kiti. Taawagan ka pa'y iti Manang Yoli. Ay na Manong Anton, saan mo akanunungan di asawam? Pudno matdagitin bagakan ko na. Nagrigat ngamin ang makaawat, gaputa na babalaang ti adal na. Irene, saan kumamat akas ti panagsasaom iti asawak? Respetuan niyo kumamat. Apay, masapol a respetuan ti kaskan kwa na, Manong Anton. Jak kayat dayan nga ipag, iyo. Irene, aglablabas kan. Kinaaman ti biyagyo ita, Manong Anton. Saan ka di pinagadal na kamot idi ni Nanang? Ngam saan ka nagtuloy? Gapot na ibarkada ka? Napalabasan day jay. Nagbalbaliw akon. Nagbalbaliw ka ngagpaiso. Ngam awan mat ti permanente a panggadam. Awan mat urnong mo anang asawa. Irene, Saan ka di asyak tinaggastos iti panagkasaryo iti asawam? Nakisarita ka abayadam to kanyak tinagastos. Ngam awan mat pagbayad mo. Da kami kininanang tinagparikot iti kalay sayo, nga oray agkad-kad tirik nami, nga inasawam day jay a babae. Daytoy tagpay sumanang Yoli, papakpakan kayo lang kini Manong Anton dito balay. Irene, apay ka di manan. Manumot lati sweldom, nagbasit, saan pa'y nga umdas agastusan dito balay. Irene, Da kami mat kininanang ti ad-adda nga gasgastos. saan apod no dayta nga ibagpagham, Irene? Saan nga amin kat da kayo kan ninanang ti aggastos? Anya? Al-alaan amin ninanang ti sweldok. Awan ti mabati kanyak. Agraman ti sweldo ni Anton. Alaan amin ninanang. Anya? Kasla saan mo akabsat ni Anton? Gapo iti kasta pa nagsasaom, Irene. Aglablabos kayo. Hoy! Yulay! Nangagkutimbaga ma. Anya ti karbangam amang ibagay ti kasta, ha? Agsasauak lang iti pudno, nanang. Nalabos ngaminan ti panagsasauyo. Awanan kay tibain! Da kami pa yan kininanang taglablabas! Pangaasim tadi naklaawan. Nakaadal kang agpayso. Ngam nagalas mo't ti ugalim, Irene. Kasta gaya ma, awanan kay tibain! Dinakpungo. Sige! Pungutam daw kan bahin na babae! Sige nanang! Tanglin nyo! Tay pagat-pagat ko day ti babae nga wanan ba? Pungutan ka. Anay ko! Tibuan! Sige ko! apay akas tila ngayo, nanang. Irene, Tiyawan nagbayin nga asawa manton. Kinabil na kami kani Irene. aniya. Kita ang kinaramid na kanyak Manong Anton. Kinaramutan na tirupag. Nagado ti sugat tirupag. Ayan ti asawak. Pimanawan di asawam. Awanan ba inday jay? Nagalas tiugali na. Manakya pa. Nakaka, di kamsat mo itinamayan lang. Surutak ti asawak, nanang. Kasaritak ni Yoli. Tsakon maanusan ti pamilyam, Anton. Pimanaw akon anaming pinsan. Kat agawid akon iti lugar mi.
Yoli, Inaramid ko ti amin ang makilangan iti pamilyam. Nagbalinak mat anasaya at kadakwada. Ngam talaga at siya kun maanusan. Yoli, No kayat mo ti agbati dito ilugaryo. Adakan ka dayta, Anton. Ngam no siya. Nakaikadang akon. Agawid akon iti lugar mi. Kat saan akon nga agsublipay dito ay. asino tinang ibagang agbatiak? Ay ayatan ka, Yoli. Jak kayat amapukaw ka itibiyag ko. Anton, Noan niya ti kasayatan nga aramidan. Isu ti masurat. Anton. Mapantay ti lugar ya. Sumurutakken ka. Gaputas si ka ti asawak. Jak ipalubos a madadaal ti relasyon ta. Kas agasawa. Gapulaeng iti pamilyak. Simurot nga rod ni Anton iti lugar mi, Mr. Lonely. Nagbalin man akas la impyerno ti biyag mi iti sidong ti pamilyana, nangabarwanan kami, kat nagsalukag kami. Nagtinulong kami a nagurnong, agingga anaadaan kami iti basit a tersena iti lugar mi. Nga isu ita ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Babaan iti tulong dagiti naganak ko, adda basit atalon nga intedda kada kami, nga isu ti suksukayan ita ni Anton. Alakastan, katagyaman ak iti anosyo, anang yurnos iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Yoli. Agyaman kami iti impatulod mo a pakasaritaam, pagayam Yoli. Narigat ti maikamang ako nada. Talaga nga dakasta apakay kamangan. Nang runa no may sa abalay ti ayan nyo. Pagayam ko, saan ka nagkamali iti desisyon mo, nagsubli iti lugaryo, akadwam ti asawam. Mayat matlaeng no adda kabukbukudan nyo apagtaengan. Ala, ituloy yo, tinasaya at nga aramid yo. Patsyek, babaan iti panagsalukag yo, agbalinto anaalwan, ti panagbiag yo, asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingkay nanggigan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan ay Yoli, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo